Naam. Layinki xa'mokkira habiibi mahabba, Ramadaana hiitto assine adhino woyim keyfa nastaqbilu shahra Ramadaan yinayihura, awwalan Allahu subhaanahu wa ta'aala amasaggana gabba'annonke. Iso iillishoonke Maganira galatu iillosi yaa gabba'annonke. Mite. Sayikki layinki naxibe kuni Ramadaanu dirinke calline minshe agurrummo gedeetina, albi mannooti dagaagge danchu danchu mannooti diro wo'ma Ramadaanu coye asaassabansanka lee agana Allahumma ballignaa shahra Ramadaan yite du'a assitawo. Lee agana Allahumma taqabbal minna shahra Ramadaan, Allahumma sallimni Ramadaan لرمضان وسلم لي رمضان وتسلمه مني متقبلا yitawo. Hatto yite du'a assitanka. Assini Ramadaanaho ane keere assite iillishe. Ramadaana abbite anga'yara worie. Anga Ramadaana ani tsoomommana keerunni haarie yite diro wo'ma lee agana iillishansara, lee agana haaransara du'a assitanno aganaati ko Ramadaani. Di ninke calline minshe hambe iimaaninke xeinohura hambe agurrummo gede di ikkinona, insa ayirriseetinka agartaahuna. Allahu azza wa jal ninke huuccinoommokkisinni umisi iillinshinoonkehura Allahu subhanahu wa ta'ala majammaru darajira iso galata gabba'annonke. Mite. Layinkita Ramadaanu yaa Allahu subhanahu wa ta'ala jennatu nafarra baala fane kaeentinni ayeti Ramadaana tsoome jennata konne eannohu ayeti yee fane agaranno aganaati. Ha xaano malaayikoota maddabe kaeentinni ya baaghiya alkhayri aqbil wa ya baaghiya sharri adbir yaanno aganaati. Dancharicho loosate hasirattohuwe jawaati, busha busha looso loosattohu badhera higi yitanni malaayikootu barru baala hashsha hashsha woshshatto assitanno gede assawo ko Ramadaani giddo. Idan ko Ramadaani ayirriyo Ramadaana ikkinohura Allahu subhanahu wa ta'ala jahannamo jahannamete minna cufe kaeentinni jeennatu minna baalanta lamalanta nafara fane agurannona, ko giddo eate ashqededdeme assanna jawaata raha gabba'annonke. Kuni Ramadaanu nafarrasi lowote yinoommo. Jeennatu nafarra lowo nafarra noosi. Baabu sadaqa yinayihuno, baabu salaat yinayihuno, baabu siyaam, baabu jihaad, baabu hajj yinanni togo togo daraddarroye nafarra noona, ለምሳሌ ረመዳኑ giddo sadaqa fushsha batisanno manchi reyanno woyte baabu sadaqa sadaqu nafarinni jeennata ea gede assannosi Allahu subhanahu wa ta'ala. Mayira yitiniro, Allahu subhanahu wa ta'ala yee sadaqa fushsha ikkiro, konne sadaqasi Ramadaanu giddo assannoha ikkiro, Ramadaanu giddo loonsay loosi dammo mittu mitte loonse tonne calla afi'nayikkiha ikkinohura abbaaza'e Allahu azza wa jalla lowota asse abbaaza'annoha ikkinohura, Allah Ramadaanu giddo tsoome kaentinni sadaqano batisanno mancho hakko nafarinni eanno gede, sadaqo nafarinni jeennata ea gede assannosi. Allahu azza wa jal sadaqa fushsha batissanno mannoota amasaggananni walmutasaddiqiina walmutasaddiqaati wassaa'imiina wassaa'imaat di Ramadaanu giddo tsooma tsoontanni sadaqa fushshitanno mannooti lameri lame dancharicho loossinohura, kuni lamu danchurichi insa iima afamanno mannooti ani baxoommo danchuulle mannootaati yee, almutasaddiquun sadaqa, almutasaddiqiin sadaqa fushsha batissannori, walmutasaddiqaat meentono ikke sadaqa fushsha batirannori, wassaa'imiin tsoomano batisannori, wassaa'imaat miyaatino tsooma batissannori yee, tsoomanna sadaqa mitteenniiti Allahu azza wa jal abbinohu. Mayira? Giminyunnate noonsahuraati. Idan sadaqa fushsha Baxama coyetina Ramadaanu giddo konninni sadaqa fushshatenni dancharicho loosatenni aqabaabale assa gabba'annonke. Ikhwaani, nabiyyichu salawaatu rabbi wa salaamu alayhi mayini inna fil jannati ghurafa yura zaahiruha min baaxiniha wa baaxinuha min zaahiriha diini jennatu giddo kifille kifilla kifilla noo diini kuni kifilla giddo ofolte gobba nooricho horo biifaaricho la''atto gobba uurrite giddose nooricho la''atto worqetenni almaazetenni meerkuretenni loosaminore minxaafubba uduunnubba kuri kuri gobba heedhe miniha la''atto mine heedhe gobbaha la''atto mastawotete yine konne qixxeessino ayeraati yaa rasuulallah yine xa'mininseta mite liman axaaba alkalaam coyiranno woyte dancha danchare coyiraahura wa ax'ama axaam itisa batina batisannohura wa waasala siyaam tsooma batisanno manchira la'ini tsooma batisanna sadaqa fushsha mitteenni daggu hadiisu iima no xaano idan ramadaanu wori agani sadaqu agana ikkinohura akkabaabenke noo mannoota baalanka anfoommona maricho qixxeessummo qixxeessinummo insara yinayita hendo xaanni jammarre assambo መጀመሪያ ቤተሰቤንኬራ ninke wuccete gobba hee'noommo mannooti baado noo noo manni heeshshosi anfoommo bero ledootinka hee'noommohu bero insa ledo ofollineeti moola waasa moolu waasinni shaanu ledootinka adero aftire assineemmohu tayyu techo dangummote gobbara wucce fushshinke Allah dancha dancharicho intayi hee'noommo alhamdulillah dancha damooza afi'nayi hee'noommo alhamdulillah mittu agani damoozanke baadira sonkummoha ikkiro me''e manna asfaxxarawo ቤተሰቤንኬ asfaxxara akkabaabenke manna baala ramadaana asfaxxaraana shiimurichinni loworicho afi'neemmona challi yinoonke hamboonke wallahi duniyawe amandoseno tasgabagamboseno dondoseno daafurroseno yinokkihu di ikkawo እንዲያውም ሰደቃ fushshineemmo woyte allahu subhanahu wa ta'ala birrinke iima birra ledannonke ikkinnina diqannansannonke nabiyyu sallallahu alayhi wasallam mayyini ma naqasa maalun min sadaqa Allah sadaqa fushsheenna manchi beetti birrisi lexxo ikkinni diqannasanno yinoy nabiyyu salawaatu rabbi wasalaamu alayhi insa qaale ammanneemmo mannooti kuneeti xa ramadaanu wori agani sadaqa fushshinayi aganaatina akkabaabenkera yetiima ikkino mannino mannino amanke qarramaancho ikkitino ikkitinori hee'noommo anninke roduuwinke qarramaancho ikkinori wo'mino akkabaabenkera tsoomaare afaxxaraari nookkinsa mannooti wo'minoommona onte shoole ikkine ka'neentinni tonne xibbe xibbe birra fushshinummoha ikkiro me''e ikkanno baadira sonkeemmo woyte ki'ne affino አይደል baadi manni konne macciishsha ikkinohura agari kageeshsha ikka gudaankena me''e ikkaaro dicoyireemmo ki'ne affinoonnina hanni amaalamme sase shoole ikkitine ka'neentinni mayra ebelo mine tayite mayra ebelo minira ra gabse mayra dihirreemmonsa tsoomaho ikkannoha shorbaho ikkannoha mayra dihirreemmonsa mitto kuntaala hirronsa በቃ togooti affinoe hatto assineemmo woyte ko manni agana wo'ma du'a assannonke ajirensa afi'neemmo insa tsoome hosanno ajire ninke mitto xibbe birra fushshatenni afi'neemmo እንደገና አላህ በረካ aannonke duniyankera baraka aannonke oosonkera baraka aannonke ilmenkera baraka aannonke idmenkera hayaatenke baalu barakuyita ikkitannona konnericho seejjoommo'nena hanni habbe roduuwa'ya allahu subhanahu wa ta'ala bero sumune nookki'ne mannoota isi fadlenni isi rahmatinni te gobbara abbino'ne wucce fushshino'ne bero mayi noo'nenka ki'nera xa kayinni alhamdulillah me''e birraati anga'ne noohu mayinniiti afidhinoonnihu konne tamaartinoyhuraati afidhinoonnihu laa wallahi ki'ne roore tamaarteori digire afidhinori dipilooma afidhinori ki'ne afidhinoyi birra diafidhino digire ra bal doktore ikke kaentinni afirannokki birra Ki'ne manni mine loossine afidhinanni heedhinoyi alhamdulillah. Zaalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Kuni Allahu azza wa jal sixootaati isi chirootaati baxihuraati aannohuna baxe'ne kaeentinni uyino'nena tini duniya fattanto fattantookki'ne tuggoonke'ne dogantinoonte 12 agane ki'ne umi'nera loossinoyena mittu aganihara beetasebe'nera asse khalaas hakkiichinni gatinoha 12 agana'ne dammo baarrakaa'ne kayinnilla amaddiniha ikkitiniro sassattiniha ikkiniro difushshi'neemmo yitine gibbiniha ikkiro nabiyyichu sallallahu alayhi wasallam mayyini lame lame malaayika soodo soodo Allahu subhanahu wa ta'ala harrisho fultanno woyte hajajannonsa mayyitanno hakkuri malaayikooti Allahumma akhlif munfiqan khalafa sadaqa batisanno mannootira ledde ledde uyinsa fushshiteohu iima wole dancha takka insa yitaw اللهم أخلف ممسكا اللهم أخلف ممسكا تلفا birra dammo amadde ka'neen ka'eentinni diuyneemmo yite hooltanno sissitaame ikkitino mannoota angansanni baraka fushshinsa yite du'a assitanno yinoyi nabiyyu sallallahu alayhi wasallam እና ሰደቃ batisse roduuwa'ya Allahu azza wa jal dureeyye assino'nena lede lede dureeyye assa'ne gede فسبح بنعمة ربك فحدثي هنا الله عز وجل بنعمة ربك فحدثي هنا ani oomo'ne ni'ma ani oomo'ne dancharicho hanni habbe allaha uyinoewe yitinanni hasaabbe coyedhe mannaho yitina እንደገና ምስኪና ምስኪን'yana miskiinooti'yana rano kaa'le yinohura Allahu azza wa jal kaa'lino isi kaa'lannonkena yeemmo'ne Allahu subhanahu wa ta'ala kaa'lonke أيها الأحبة xaano ነቢዩ ሰለዋቱ ረቢ ወሰላሙ ዐለይህ ረመዳነ አፊረ ከኤንቲኒ ምህረቴ አፊሮኪ አፊሪኖኪ manni Allahu azza wa jalli hanqi insa iima ikkonsa yinohura kuni ramadaanu daanno woyte horo qixxaambe agara noonke mayraati qixxaambeemmohu Allahi rahmata afi'nammora maganu rahmata maganu mararro afi'nammora qixxaabbe qixxaambe agara noonke qalbenke qixxeessa noonke bisonke umonke qixxeessa noonke dancha dancharicho loosatenni xaanne xaantenni qixxaawa noonke giwammoommo mannooti hee'noommoro afootu yaa noonke baddalloommo manni heeriha ikkiro maganoho yite awfu yiie yaa noonke tsoomme ka'neentinni ramadaaninke taqabbayinnate afi'rannokkihu giwamme sa'nummoha ikkirootina qalbete xibba ikkino baala haanshine hunne agara noonke togo qixxaambe agarrummoha ikkiro Allahu azza wa jalla ramadaananke baarrakannonke haarannonke no qixxaawa hoongummoro calline agullummoha ikkiro wosinchosi minshoommona ninke loosonkeno mishannonke ikhwaani mitto misaale coye'nona akkabaabe'nera mitte gobba mangiste dagganno yini'neha ikkiro hiittoo qixxaawaati assitinannihu noo nookki'nere baala guddine qixxaawo assitinayi doogo fantinayi akkabaabe'ne fiitinayi mine'ne atsadda'inayi lowo qixxaawooti assidhinayi xa kayinni daanni noohu Allahu subhanahu wa ta'ala wosinchootina wole qixxaawo dihasiranno qalbenke qixxaawooti hasirannohuna qalbenke haanshino sheyxaanu ninke shirkete giddo eessa hoogiro عجز الشيطان أن يعبد في جزيرة العرب دين نبي صلى الله عليه وسلم عربوت قد شيطان سجداسي من هوجي إسو تجزأ من هوجي كأنتني أنا يمؤنة جبنيها إكيرو أنا سجدا هوجي نورو هوجينيها إكيرو أني مغانه سجدنا سجدني هنا هوجي منيه ولكن بالتشريع بالترشيح بالتشريح بينهما حديث قال بئنا بئنا لمو من مريرو لمو من مريرو gibbo kalaqaanni loosaa looso Allahu azza wa jal taqabbalaakki gede assasi qaxxalii yinoyi nabiyyu sallallahu alayhi wasallam ninke tsoominke taqabbayinnate afirara sheexaanu dihasiranno salaatinke sadaqinke baalukki taqabbayira afira Afi'rara hasi'rannokkihura Sheexaanu mereeronke gibbo kalaqanno, hattee amande ka'neentinni ha'nummoha ikkiro Ramadaaninke ba'anno, salaatinke ba'anno, sadaqinke ba'anno, macarrashaho jahannamu giddo umbeemmo. Allahu azza wa jal agaronkena qalbenke haanshine qixxaambe agara gabba'annonke. Tiyeemmo'nehu Sheexaanu usurama agana ikkinohura usurame hee're dogoonkenkena qixxaambo. Mayini indawum Sheexaanu haranno woyte, usurame haranno woyte nafsiyyate hadara yaannose. Kuneeti ani 12 agana baala usuresi danchalicho loosaakki gede bushare loosaa gede xixxiibayi noommohu kuneeti gidde ikkeenna usuramayi noommona hadarakkiiti ani harummoro ati habbooti yee haranno yinoonni. Na ko Sheexaani harayi noonana hunenke haroonke xaantenni qixxaambo qalbenke hayishino yoommo'ne. Ikhwaani, nabiyyu salawaatu rabbi wa salaamu alayhi mayyini خلق خلقت خلقت عبادي حنفاء كلهم وإنهم أتتهم الشياطين فاجتالتهم عن دينهم. ani borojjooto'ya borojjoota'ya kalaqummo woyte ane calla magansidhaare asse kalaqoommonsankana Sheexaanu mereeroho e'e kaentinni ani hajajoommokkire loossaa gede assinsa yini nabiyyu salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Allah togo yino yine coye'nina Sheexaaneho doganni doogo agurreemmo gede assayinoonkehuna isira dogammoonke, umonke qixxeessine agarro, Ramadaanaho aqabaabale assa gabba'annonke. Ko Ramadaani diqallaale Ramadaanaati. Shinqiccore tsoomme ka'neentinni lowo ajire afi'neemmohu. Nabiyyu salawaatu rabbi wasalaamu alayhi kullu ibni aadam kullu ibni aadam yudaafu alhasanatu bi'ashri amsaaliha إلا إلى 7 ضعف قال الله عز وجل إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به يدعو شهوته وطعامه من أجلي ينو الله عز وجل manchi beetti loosanno loosi ajiresi mitto loosiro tonnunni tonne akkite tabaazza'annosi tsooma agurranna yini. Tsoomu kayinni Allahu azza wa jal umosiiti afinohu. Allahu subhanahu wa ta'ala umisi mayyi fa innahu li wa ana ajzi bihi. Tsoomu coye afoommohu aneetina aneetilla ajire egennoommohu mageeshsha kaffaleemmoro aneetilla afoommohu mittunku afinokkihu afinohu dino hatta nabiyyichu nafu di afino tsoomu ajire yini. Tayyib, Allahu subhanahu wa ta'ala nabiyyichaho nafu kilinokki ajire mageeshshite loworeeti adel bakka isooti aneetilla afoommohu yi. Mayira tsoomu agani sabre hasirannohura sabre kaffallayi woyte dammo sabrete ajire kaffallayi woyte dammo innama yuwaffa saabiruna ajrahum bighayri hisaab yinohura Allah tsoomu agani hudiissannonke, gooriissannonke, xiwannonke Allahu subhanahu wa ta'ala hagiirsiisatenna jeennata afirate yine sabre assineemmohura tenne sabrensa ajire aneetilla kaffaleemmohu yi mite. Layinkita dammo manchi beetti tsoomoommo yee maaxame itiro ay afannosi mitto afannosihu dino adel anera yeeti tsoominohuna aneenti afoommohu mageya kaffallayisirona ane callaati kaffaleemmohu yino. Tayyib, konne togo asse Allahu azza wa jal ajire qixxeessinonke Ramadaana qixxaambe agarre haara hoongummoro challine agurrummoha ikkiro loworichi ba'annonkena xaantenni qixxaawonke jammarro. Wole dammo ikhwaani kuleemmo'neri Ramadaanu agani du'aa'ete aganaatina baalunku du'ate ra ikkino birtu ikkino. Allahu subhanahu wa ta'ala شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان إلى آخره كأنتني ما جرشه ميم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون لعلهم يرشدون. دي الله وإذا سألك عبادي عني ane coye borojji borojjootti iya xa'mituha ikkiro fa inni qarib Ani ki'nera horo mule noommoho, huuccidhinae woyte macciishsheemmoho. Ujiibu da'wata daa, huuccidhinae woyte macciishshe kaentinni hasidhinoere baala eemmo'nenena idhaa da'aan di huuccidhuerooti kayinni di affini huuccira hoongumma ikkiro ba'ainonke lowore hoongeemmo. Ramadaanu agani du'aete agana ikkinohura Allahu subhanahu wa ta'ala Ramadaanu coye coyre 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 macarrashaho du'u ledo usursiise agu agurina ane huuccidhuha ikkiro huuccidhaa huuccattonsa qoleemmonsa yinohura Allah Ramadaanu agani du'a du'a batinsayihona du'a batisa hasiissannonke. Nabiyyu salawaatu rabbi wa salaamu alayhi salaasatun da'waatuhum mustajaaba yino. Sasu mannooti da'wansa du'assitanno du'ae Allah taqabbalannonsa, millaashe aannonsa. Da'watu saa'im, tsoomanya ikkewo manchi assanno du'ae Allah taqabbalannonsa. በተለይ በተለይ ፍጥረቴ yanna iillite magriibu iille daqiiqootu gatte heedheenna du'aae assiniha ikkiro Allahu subhanahu wa ta'ala taqabbalaana du'aae assino. Daano dammo du'aae assineemmo woyte roduuwinkera du'aae assino, hatte yannara roduuwinkera du'aae assineemmo woyte ninke hajono fultannona. طيب والمظلوم በደለሜው ማንኖ ዱዓ ያሲሩ አላህ ተቀበላሲ። ዳዕወቱል ሙሳፊርን ዱዓ ያሲሩ አላህ ተቀበላሲ። ወለ ሐዲስ ኢማ sasu mannooti du'aansa Allah taqabbalaasi yine ka'neentinni tsoomanya ikkewo manchi, musaafira ikkewo manchinna amanna annu qaaqquullinsera du'aaye assiha ikkiro Allah taqabbalannonsa yinoyna amankenna annuwinke du'aaye assitaanke gede ooso'ya du'a baraka ikke, ooso'ya lophe, ooso'ya togo ikke, ooso'ya yite du'aaye assitannonke gede amawinkera annuwinkera marichooti assinummohu dangummonku hanni umo'ne xa'me uurritine xa'me wucce fultininku me''e diro'neeti amuwi'nera annuwi'nera maricho assitini tenne xa'mite xa'mitine ka'ineentinni danchare assitinoinsaro insa hagiirsiissinoinsa ikkiro jawaatte jawaatte insara uyinayirichira ga'ara ay anera may nooe anera may gatannoe yitinoonte Allahu subhanahu wa ta'ala isi ikkanno'nena ama'nenanna anni'nera assitinayirichira ga'ara anera may nooe yitinoonte insa du'aae noo'nena ikkanno'ne ama'ne du'aae anni'ne du'aae ki'ne ledo heedhuha ikkiro barakunni barakunni weterite gobbara hee'nayiho ya jamaa dibirrunniiti tenne alamera hee'nannihu barakunniiti ikkinnina dibirrunniiti hee'nannihu baraku heeriha ikkiro heeshsho dancha ikkitawo baraku noohu nookkiha birru heeriha ikkiro heeshsho qarrate mittore dibaraasaana ama'nenna anna'ne hagiirsiise ko ramadaani agani giddo hagiirsiisine ka'neentinni rahma Allahi rahmata afidhe. Nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam amatenna annu coyenna ramadaanu coye mitteenni abbinoyi. شفتم من أدرك أبويه عند الكبر ولم يغفر له فأبعده الله يا الله عز وجل رمينه geerra amuwasinna annasi geerrimmate afire kaeentinni insa hagiirsiise ane rahmata afirinokki manchi ane rahmatinni xeertinoha ikko isi ane hanqisi iima ikkosi yii Allah. Nabiyyu aamiinin ramadaanu dayenna ramadaanu agana tsoome kaeentinni ane rahmati isi iima ikkinokkisi manchi ane rahmatinni xeertirona ane hanqisi iima ikkosi yini yii Allah. Nabiyyu aamiin yin. طيب رمضاننا أمانكنا أنك حق ወይም ሐላሌ mitteenni asse Allahu azza wajal coyidinona amatenna annu coye hadara yeemmo'ne ramadaanu giddo በተለይ hagiirsiiseensa Allahi hagiirsiisanno'nena Allahu azza wajal hee'noommowa agaronke heedhinowa agaronsa baalanka በተለይ wuccete hee'neemmo mannooti baadono hee'noommo mannooti wolaajotenka amanke annanke abbine ka'neentinni hajjete labbayk Allahumma labbayk insa ledo yineemmore assonke idmensa maganu woronsa bushatenni agaronke agaronsa yaanni techo pirogiraame tennenni gooffino insha Allahu azza wajal fiqaadesi ikkiha ikkiro wole pirogiraamenni xaandammo geeshsha. Allahu subhanahu wa ta'ala macciishshi'neemmohunni macciishshinoommohunni xaqqa'mineemmore assonke. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma sallimna ila Ramadan wa sallim wa tasallamhu minna mutaqabbalan ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.